Wel, croeso i'r miloedd sydd ar YouTube i Lansiad Barddas yr Haf. Mi welswch chi geipach ar glawr Barddas yr Haf. Munud mae Barddas yr Haf yn dod allan, mae'r tywydd yr altro dydy. A mae'n wynt ac yn law yn lle dwi beth bynnag. Ond mae yna haul wedi dod i'n plith ni. Simon Chandler, un o golofnwyr rheolaidd Barddas, a Ceili Sydenham. Rwan, Ceili, chdi pia'r clawr, chdi nath y clawr, a mi wyt ti dwyt yn greu lluniau yn ogystal â barddoni. Dau chdi bach am y clawr yma rwan. Felly, ges i ysbrydoliaeth i wneud y clawr yma yn ystod y cyfnod clo, oherwydd, fel dyn ni gyd yn gwybod, yn ystod y cyfnod clo, gath lot ohoni amser i fynd am dro yn ein milltir o'i sgwar. A dwi'n un sy'n hoff iawn o fynd am dro yn ymwedig yn caeau cefn gwlad ac yn y gwyrth ni ac yn cefn gwlad. A felly, ges i ysbrydoliaeth o fy anturoedd a wrth i mi fynd am dro yn y darlun yn y clawr. Mae dyn ni ddarlun o caeau cefn gwlad a wedyn yr awyr las. A nes i'r ddarn allan o textilia a ges i cyfle yn ystod nes i lefel celf fel lefel A ges i lot o amser i arbrofi efo deunydd gwahanol a dyna sut nes i ar draws wneud textilia oherwydd oedd e'n rhywbeth nes i arbrofi efo yn ystod lefel A celf ac oedd e'n rhywbeth nes i fwynhau a felly es i ati wedyn i greu darn wedi ysbrydoli gan mynd am dro yn fe milltir sgwar. Mae o'n effeithiol iawn, a mae yna fwy nag un wedi sôn y llai'n barod bod o yn llun hafaidd iawn ac yn llawn gobaith. A dyna be oedden ni angen yn union hynny yn glawr ar Barddas yr Haf ar ôl yr holl y cyfnod Covidus gaeafol oer a thywyll. A rwan dwi'n mynd i godi'n syth, chos mae rhywun wedi agor y drws, iawn, 2 funud. Glwch. Ymddiheuriadau i'r gynulleidfa anfar sydd yn gwachad, mi ddoth o ryw blant a chi hefyd i mewn i'r stafell. Ia, gai ofyn sut mae gynnau lluniau a barddoni yn cyd-bylethu os ydyn nhw? Wel, dwi'n hoff iawn o barddoni, wrth gwrs, a wedyn dwi'n hoff iawn o gelf hefyd. A felly, be dwi wedi bod yn wneud yn diweddar yw plethu'r ddoi peth sydd barddoniaeth a chelf a di fatha troi lot o fy ngherddi i hefyd a di bod yn troi geiriau mewn i ddarluniau neu di bod yn plethu'r geiriau mewn efo'r darluniau. Y testun yn y llun. Ie, yn union. Ie, effeithiol iawn. Wel, mae yna rhywbeth arall hefyd ynglyn â dy waith di barddoni, de. Mae o, be ddweud rwan, yn eitha personol dydy, a mae hynny yn taro rhywun. Gonestrwydd a ryw elfen bersonol newydd mewn ffordd, mewn barddoniaeth Gymraeg, a mae dy genhedlaeth di, dwi'n credu, wedi dechrau gwneud hyn. Sgynnoch chi mofn sôn am bethau personol, a da chi'n cyfri hynny yn bwysig yn dydach bod pobl eraill yn ystyried y pynciau newydd ydych chi yn ei codi. Dydyn nhw ddim yn bynciau newydd ydy'r gwir, ond ella bod nhw'n bynciau eitha newydd mewn barddoniaeth. Ydw i'n iawn? Ie, dwi'n cytuno oherwydd, dwi wedi darllen cerddi ar y thema iechyd meddwl, ond os ydych chi'n meddwl amdani, dim lot fawr ohonyn nhw i gymharu â cherddi fel cariad a serch neu natur, pethau fel ni. A dwi'n credu mae'n holl bwysig i sgwennu am y pethau yma ac am iechyd meddwl, jyst i codi ymwybyddiaeth ar y pwnc, ond hefyd
Dwi'n sgwennu lot ar y pwnc iechyd meddwl. A fy ngobaith i hefyd yw jyst i nodi bobl sy'n nhw ar ben eu hun, a mae yna gobaith a fe ddaw diwrnodau gwell hefyd. Wel, mae gen ti golofn yn y rhifin yma, Barddas yr Haf, a y pennawd ydy Prifar Eisteddfod Ti 2021. A wyt ti'n dal i hedfan, mae'n siŵr yn dwys ar ôl ennill y wobr honno. Mae o dal i'r diwrnod hon yn sioc i mi, oherwydd o'n i ddim yn disgwyl hi o gwbl, ond y ffordd dwi'n edrych arni yw dwi jyst yn edrych ar fy nhaith a sut dwi wedi datblygu dros y blynyddoedd. Dwi wedi bod yn lwcus iawn i ennill, i ennill nifer fawr o gystadlaethau barddoniaeth dros y blynyddoedd o steddfodau ysgol, a wedyn blwyddyn diwetha o'n i'n lwcus i ddod yn y top 8 o'r dosbarth cyntaf yn Steddfod T, a wedyn wrth gwrs cipio'r tlws blwyddyn yma. Oedd e'n brofiad byth gofiadwy, a dwi'n mor werthfawrogol cododd y cyfle hefyd. A oedd e jyst yn brofiad surreal, ond fel dwi'n gweud, dwi'n jyst mor hapus oedd y cyfle wedi codi. A oedd e'n diwrnod hyfryd, oedd e'n fyrlymus, ond oedd e'n hyfryd hefyd i allu gwrth y phawb a i allu dreulio hi efo fy nheulu a fy ffrindiau. Wyt ti'n mwynhau yr elfen gystadleuol sydd yng Nghymru mewn steddfodau cystadlaethau barddonol? Dwi yn, a o'n i ddim yn un oedd yn enwedig barddoniaeth, o'n i'n fwy o cystadlu o ran celf yn eisteddfodau'r urdd. Ond yn ddiweddar, fi wedi bod yn sgwennu am cwpl o flynyddoedd nawr, ond yn ddiweddar dwi wedi dechrau rhoi cerddi fi mewn i gystadlaethau, a mae'n rhywbeth dwi'n mwynhau wneud. Yn enwedig os dwi'n sgwennu am pwnc, dwfwn fel iechyd meddwl, codi ymwybyddiaeth, ond mae'n rhywbeth dwi'n mwynhau wneud, a felly dwi jyst yn meddwl i fi hun weithio jyst ewch amdani, a dach chi byth yn gwybod be bydd y canlyniad. Wel, dwi'n gwybod hefyd bod chdi wedi bod yn dysgu y cynganeddion, a mi ddwn ni nôl at hynny yn y munud, achos mae Simon Chandler, sydd yn lle wyt ti'n ista wan? Ym Mhawlad wyt ti'n ista? Yn Lloegr. Lloegr wyt ti? Ia, o ran diddordeb, mae'n anodd gwybod wrth y parad sy'n ôl i chdi. Mae parad Saesnig yn debyg iawn i barad Cymreig ar y cyfan. Wyt ti rwan cyfrannu colofn reolaidd rwan ar yr englyn fel ffurf. Be sy'n mor arbennig yn yr englyn? Wel, dwi'n caru englynion oherwydd dwi'n meddwl ei gallu ddweud pethau mawr ac ychydig iawn o eiriau. Dwi'n ei caru nhw oherwydd ei hamylochredd a hablogrwydd. Dwi'n caru ei dwysedd a'i prydferthwch, hefyd y hun yn ddisgyblaeth, a mae nhw yn ei mynnu. Mae rheolau yr gynghanedd yn gyffredinol yn tanio'r dychymyg. Mae ganddyn nhw ddiloddiaeth rhyfeddol sy'n troi cadwyni yn adenydd mewn ffordd. Mae'n hudol iawn. Ga i ofyn sydd oes ti ar draws yr englyn yn y dechrau? Wel, roedd Eirig Salisbury yn westai penblwydd ar raglen Dewi Llwyd a Fore Sul, a roedd e'n sôn am ei bodlediad newydd gyda'r y prifar yn Eirin Caradog, a oedd yn swnio'n ddiddorol iawn, felly gwnes i benderfynu dod o hyd i'r ddolen. Ers hynny dwi wedi bod yn un o seilogion y podlediad. Wrth gwrs, mae yna sawl mesur arall sy'n cael ei drafod yn ystod y penodau'r podlediad, ond yr englyn dwi wedi syrthio mewn cariad ag ef yn syth. Roedd hynny yn uchelgais i fi, nid
nid i gyngeneddu siwr o fod ond i England na, yn fwy na dim. A mae dy golofn di'n llawn ohonyn nhw, ynddi? Mae pob erthygl wedi britho a 3 neu 4 englyn. A mae nhw'n adlewyrchu'r pynciau dwi'n ei trafod yn y rhoddiaeth sydd o'i cwmpas nhw. Mae wedi bod yn gyfle unigryw i fynegu fy nghariad tuag at englynion yn benodol. Mae'n daith i mewn i'r annisgwyl bob tro. Wrth ysgrifennu'r erthyglau, mae wedi bod yn brofiad cyffrous iawn. Mae pob paragraff wedi bod fel carreg sarn a wnaeth arwain at y garreg sarn nesaf nad o'n i'n gallu ei gweld o'r blaen oherwydd rhyw niw trwchus, ond dyna rhan o'r apel i fi. Mae rhaid i mi dy gamol di hefyd fel colofnydd, achos nid yn unig wyt ti'n gyrru dy golofn di'n brydlon, a di hynny mae'n digwydd yn aml iawn, ond ti hefyd yn gyrru rhyw 2 neu 4 o flaen llaw gyda i ddigon wwan i bara am flwyddyn. Sut wyt ti'n llwyddo i wneud hynny? Mae rhaid bod yr englyn yn dy gyffroed i gymaint nes bod chdi yn medru sgwennu amdano fo. Wel, dwi wedi bod yn gaeth i'r broses o ysgrifennu'r erthyglau. Mae nhw yn esgor ar englynion newydd na fyddwn ni wedi meddwl amdanyn nhw fel arall. Profiad rhyfedd iawn oedd ysgrifennu erthygl ar gyfer rhifyn y Nadolig y mis hefyd, ac yn gorfod dychmygu diffyg golau yng nghanol golau. Oedd, dwi'n edrych ymlaen at weld sut ymateb dwi'n ei gael i'r erthygl wrth i fis Rhagfyr gyrraedd, mewn ffordd. Ti di meddwl cystadlu ar yr englyn? Dwi wedi dechrau, ie. Ti di cystadlu yng Ngystadleuaeth Barddas? Do. O, ti di gwneud yn barod? O, na fo, da iawn misio, does? Mae'n iawn i golofnwyr neu hyd yn oed i'r golygydd cystadlu yng Ngystadleuaeth Barddas. Safon sy'n bwysig. Ceili, be amdana chdi ar gynghanedd wan? Wel, mae wedi bod yn rhyw flwyddyn a hanner nawr ers i mi ddechrau wneud. A mae wedi bod bach yn on a off o ran wneud hi ac ymarfer hi. Yn sicr, dwi'n gallu mynd bach yn rwystredig dros hi, colli cwsg dros hi, neu dwi'n dead set ar dwi eisiau gwblhau'r tasg yma, neu dwi eisiau fatha gwblhau'r darn o gynghanedd na neu'r llinell yma. So mae'n gallu bod bach yn rwystredig, ond ar y cyfan dwi yn mwynhau wneud, a eto yn sôn am datblygiad, dwi wedi gweld datblygiad fi dros y flwyddyn a hanner yma. Os da chi'n edrych nôl ar y dechrau, onest, o'n i ddim yn cant yn sicr be oedd gynghanedd, neu strwythyr neu mathau gynghanedd oedd, ond wrth i mi cymryd rhan mewn gweithdai a just addysgu mwy amdani. Dwi wedi dod i adnabod hi lot yn fwy, a dwi wedi dod i werthfawrogi hi'n fwy. A mae jyst yn taith nawr o barhau efo'r grefft. Wyt ti'n meddwl byddi di yn defnyddio'r gynghanedd yn dy gerddi di cyn bo hir iawn? Wyt ti'n meddwl mynd ati i ddysgu'r mesura hefyd ta defnyddio'r gynghanedd yn dy gerddi rydd di? Ie, bydd hynna yn rhywbeth bydd diddordeb dy fi wneud. Ar hyn o bryd, dwi jyst yn ffocysu lot ar fatha ymarferion a just mynd trwy ymarferion. Ond yn sicr, mae'n rhywbeth hoffai wneud yn fuan, dechrau cynnwys cynghaneddion yma yng ngherdd i fi. Felly, gobeithio. Da iawn. Ond na ddim cynghanedd yn yr ysgol? Na, a mae hwn yn rhywbeth, dwi'n codi'r pwynt yma lot, oherwydd, dyn ni'n dysgu, wel,
dyn ni'n astudio cerddi sy'n cynnwys cynghanedd, ond eto, wel, dwi'n gwybod hoffwn ni wedi wneud o, a dwi'n gwybod, dwi'n nabod lot o ffrindiau fi hefyd fas y diddordeb o wneud, ond dwi'n credu ddylsyn ni wedi cael rhywfaint o wersi neu gweithdai cynghaneddu, oherwydd, fel fi wedi gweud, dyn ni'n astudio'r cerddi yma, ond dwi'n teimlo fel ym mlwyddyn 10, pan dechreuon ni'r cwrs barddoniaeth lefel A, neu tygau, sori, athyn ni syth mewn i astudio'r cerddi yma efo'r gynghanedd, ond oedd lot ohoni ddim yn 100% siŵr be oedd hi, neu fatha ystrwythyr cywir neu sut i adnabod a oes na gynghanedd yn y gerdd. Felly dwi'n credu dyna pan oedd yn bwysig dylsyn ni fatha'n dechrau'n gynnar a dysgu'r cynghanedd o oedran lot yn iau na tygau. Ie, dwi'n cytuno'n llwyr, achos wrth ddysgu y cynghaneddion, sam raid i be da chi ddweud fod yn greu synwyr ydy'r gwir, oes? No. Chwarae efo geiriau, da chi, chwarae efo sŵn geiriau, a mae o yn helpu'n arw iawn yn nes ymlaen i greu rhywbeth sydd yn swnio dda, a sydd hefyd efo synwyr yno fo. Chwarae ydi cynghaneddu i ddechrau, ynddo? Wedyn mae plant yn mwynhau chwarae efo iaith, os am 2 waith am hynny, a maen nhw well yn aml iawn na pobl hŷn am wneud hynny, am chwarae efo iaith, a beidio bod ofn chwarae efo iaith, a bod yn ddyfeisgar wrth drin iaith, a mae'r gynghanedd yn help garw i wneud hynny. A mae'r gynghanedd wedi mynd yn llai ac yn llai amlwg mewn ysgolion ers blynyddoedd bellach, a mewn rai ysgolion does am sôn amdani o gwbl, ac oherwydd hynny, di'r athrawon eu hunan, os gynnu nhw mor hyder i drafod y gynghanedd. Dwi'n gwybod hyn, dwi wedi clywed hyn fy hun, a well gynnu nhw drafod cerddi rhydd na rei cynghaneddol, am na sgynnu nhw mor wybodaeth am y gynghanedd. Mae'n byd ti garw, dydi. Wel, dyma ni. Llun i fyny ar y sgrin wan o englynion bedd. Seimon, wyt ti'n gyfarwydd ar englynion bedd? Gwrs o fod ti. Faint o oes sydd i golofn fel yna. Dwi'n gwybod, sa byddwn ni'n siŵr, achos mae gyto'n cael hyd iddyn nhw, mae gynnu fo bobl yn chwilio amdanyn nhw mhob mynwent yng Nghymru, ac yn Lloegr a dros y môr hefyd. Mae debyg bydd y golofn dal i fynd ar ôl i ni gael yn claddu a cael englyn bedd ar ein carreg ni. Mae'n ddigon ond nhw does. Ond mae dod yn ôl at yr englyn wan, mae'r englyn wedi droi'r englyn at unrhyw achlysur yn medru, dyna gwir. Yn sicr, yn sicr. Hefyd, mae'n ddiddorol i fi gael cymharu yr traddodiad yn hynny o beth sy'n bodoli yng Nghymru a gwledydd eraill. Dyn ni gyd yn bobl, mae gynnon ni'r un anghenion, ble bynnag ydym byw. Felly, yr enghraifft yn yr erthygl yn fy ngholofn yn y llwyfan cyfredol, dwi'n cymharu y traddodiadau barddol yng Nghymru ac ym Brasil, ac diddorol iawn oedd darganfod y math yma y Brasilwyr yn mynd ati i nodi digwyddiadau arwydd y cael fel marwolaethau pobl o bwys gyda'i math penodol nhw, sef cerddi cwchdew. Mae cwchdew yn golygu llinyn. Mae'r cerddi hynny yn achos y Brasiliaid yn cael eu hongian ar llinyn ar y strydau gwerthu fel papurau newydd, ond mae'r un swyddogaeth sy'n cael ei chyflawni gan yr englyn a'r cerddi hynny. Mi nes ti englyn am cordew yma, do? Do. Di hwnnw gyntiad ymlaen wan? Oes. I gardd y cordew. Sawl mesur yn blaguro ar llinyn, a'r lôn wedi lliwio a blodau, cyfrolau'r fro o gerddi, megis garddio. Da iawn wir, da iawn.
Wel, dyna ni, mi hoffwn ni ofyn i chdi, Ceili, ddarllan dy gerdd di, sydd yn rhan o dy golon di. Ydy hynny'n iawn? Wrth gwrs. A wyt ti'n sôn amdani mae'r gyflwyniad, ond dwi'n mynd i ddarllen y cyflwyniad, achos mae o yn yr Rifin Cyfredol o Barddas sydd ar werth, neu sydd wedi cyrraedd eich cartrefi erbyn hyn. Ond Aur a Phorffor ydy enw'r gerdd, ydy teitl y gerdd, a fel ti'n dweud, wyt ti'n hoff o ddefnyddio lliwiau, yn dweud? Dwi'n hoff iawn o ddefnyddio lliwiau yng ngerddi fi, oherwydd maen nhw'n gallu symbolu nifer fawr o bethau gwahanol, a hefyd mae lliwiau'n rhywbeth pwerus eto sy'n symbol o bethau wahanol a maen nhw hefyd yn golygu pethau wahanol i bobl wahanol. A so mae'r gerdd am ddwy ferch ychydig bach o wahanol i gilydd yn gweld yr un olygfa ac yn ei dihongli hi'n wahanol, ynde? Yn ôl i profiadau nhw. A rhan bwysig o waith golygydd Cylchgrawn tebyg i Barddas ydy cael hyd i lyniau i ddarlunio cerddi a erthygla, achos fel arall mae Cylchgrawn sydd yn destun yn unig a gofod gwyn yma gacw yn blino'r llygad. Mae angen ambell i ddelwedd a llun. A mi fys i chwilio am yn hir iawn am lun sa'n addas i dy gerdd di, a methu nes yn diwedd, mae'n ddrwg i am hynny. Achos ella sydd wedi bod yn syniad da mi ofyn i chdi wneud llun i fynd efo dy gerdd. Ynda? Ond sut a hi rwan i ni gael ei chlywed ti? Aur a Phorffor. Gad i ni eistedd dawel, danoliadau lliw gwyn wrth i aur a phorffor ledu'r gorwel, gan adael i'r dydd ddiosg ei hun oddi arnom fesel awr. Gad i'r diwrnod ddweud ei ddweud, am fod popeth yn ormod, am fod rhywbeth yn bod. Myni dweud ond fedrwn ni ddim dod o hyd i'n geiriau, ein bod ni'n dau yn siarad yr un iaith. Llonoddwch distaw, ond am bared o sybrydion y goedwig ddi-ddail. Ac eto, llaw wan yn estyn allan, yn waed i gyd, i rwygo'r tawelwch, yn chwilio am gysur, am fod popeth yn ormod, am fod rhywbeth yn bod. Tyd i'r un sy'n gallu aros, tra bod holl fyd yn ffoi, yr un sy'n gallu derbyn fy nghrefft o greu, yr un sy'n gweld y golau heb orfod angen chwilio, yr un sy'n gweld y seren ynof drwy'r noson dywyll ddieithr. Un ddaw i ti am rando, ond ti'n yn deall go iawn. Coch yw fy lliw i am nawr. Lliw llanw'r gwaed, lliw'r creithiau cignoeth a'r brywiau, heb olwg gwallad. Lliw'r peth erchyll hwnnw, bywyd. Ni wyddus ti am fy ymdrechion i ffrwyno'r fflamau ffyrnig, yr eisiau greu gofod diogel, i swatio mewn lle cynnes yng nghanol y corwynt caethiwys yma. Ceisio cadw gafal o na fi, ar y darnau o reswm sy'n dal i fodoli. Mae aur a phorffor yn lledu'r wybren, a wela i'r un gorwel a thi. Ia, da iawn, pwerus. Wych. A geiddfed iawn, fel oeddech chi'n dweud, Simon. Dwi'n gweld bod yna wrth allan, o'n i'n darllen efo chdi rwan yn Barddas, dwi'n gweld bod yna i ar goll yn y gair ceisio, a dwi'n ymddiheuro sach lian y lludw am hynny, a mi ddylwn ni ddeud rwan fo na walla eraill yn yr Rifin Cyfredol o Barddas, pan gychwynnus i'r gwaith fel golygydd, mi ddudodd golygydd arall profiadol iawn wrthai bod 6 o walla yn dderbyniol. Ar waws ar rei yn dweud dos ar un, mae'n na ddylid caniatau'r un gwall fynd heibio, ond ambell waith mae'n digwydd, a mi hoffwn ni ymddiheuro yn fawr iawn iawn am alw Dafydd Islwyn yn Aled Islwyn. Mi o tu hwnt i mi sut ddigwyddodd hynny. Ond mi ddigwyddodd, dwi wedi ymddiheuro a mae o wedi derbyn fy ymddiheiriad i. A mae o wedi dweud os na i englyn yn ymddiheuro neith o faddau mi. Dyna fo beth arall.
Mae o'n rhifyn eitha llawn, bod rei o'r colofnwyr arferol wedi nocio tro yma. A dyna'r gwahaniaeth rhwng Simon Chandler a nhw, ydych chi'n gweld. Ac ar gefn yr rhifyn cyfredol mae hysbyseb. Yn hysbysebu gwyl Gerallt. Mae gwyl Gerallt yn digwydd bob blwyddyn. Cof am Gerallt Lloyd Owen. Ac mwyn tynnu sylw at gronfa Gerallt, sydd yn, noddi beir ifanc addawol ydy diben y gronfa honno. Ac mae'r wyl eleni yn digwydd go iawn yn Nhŷ Newydd yn Llanystumdwy rhwng y cyntaf a'r trydydd o Hydref. A mi fydd yna lansiadau, mi fydd yna gerddoriaeth, yn ôl yr ysbyseb yma, sgyrsiau, celf, fydd yna dalwrn, a mi fydd yna weithdai. A mi fydd y manylion yn dod cyn bo hir iawn. A mi hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i'r ddau o'na chi am eich cyfraniad chi, i'r rhifyn cyfredol, ac am ddod i helpu lansio Barddas yr Haf. Be sgyn ti ar y gweill wan, Ceili? Wel, jyst i barhau o ran cystadlu os mae yna unrhyw gystadlaethau yn codi, a wedyn jyst i barhau i ymarfer grefft o'r gynghanedd ac wrth gwrs i sgwennu ac i blethu fy marddoniaeth a fy nghelf. Ac i anfon gwaith i Barddas hefyd. Gobeithio. Wedyn, Seimon, wyt ti wedi gwneud digon o golofna rwan i lenwi rhyw 10 o rifynna o Barddas. Be wyt ti'n mynd i wneud rwan? Wel, bydd yn rhaid i fi feddwl am y flwyddyn nesaf cyn bo hir, so o ran hynny. Ond ie, dwi yn awyddus iawn i wella fel cynghanedd trwy astudio englonion pobl eraill, trwy wrth gwrs ymarfer, trwy gystadlu yn sicr. Dwi'n gobeithio fel dyn ni gyd yn gobeithio bydd yr holl eisteddfodau lleol yn cael eu cynnal yn y flwyddyn nesaf. Bydd hynny yn wledd i gael tasgiau i lenwi'r nosweithiau yn y gaeaf. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at hynny. A finna. Diolch yn fawr iawn i chi.